Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене пулӑшмалла-и, сывлӑх енчен хавшаккисене ӗҫе вырнаҫтармалла-и, урамри чӗрчунсене хӳтӗлемелле-и? Вӗсем пурне те тума хатӗр. Социаллӑ пулӑшу йӗркелесси ҫинчен Раҫҫейри общество организацийӗсен хастарӗсем Шупашкарта иртнӗ конференцире калаҫрӗҫ. Общество мӗнле аталаннине кӑтартакан тӗп енӗсенчен пӗри – социаллӑ сферӑри ҫитӗнӳсем. Калӑпӑр, юнашар пурӑнакан ҫын сывлӑх енчен хавшак пулсан ӑна мӗнле пулӑшма пулать? Пенза хулинче тӗслӗхрен волонтерсем килсерен ҫӳресе вӗсене ал ӗҫне тума, апат пӗҫерме е сӑрлама вӗрентеҫҫӗ. Теприсем ача ҫурчӗсенчи шӑпӑрлансене кил-йыш тупса параҫҫӗ, урамри йытӑпа кушака сиплеҫҫӗ е ыркӑмӑллӑх акцийӗсем ирттереҫҫӗ. Чи пысӑк йывӑрлӑх ҫынсене ӗнентерес пек. Некоммерческий организацисем патшалӑх, муниципаллӑ организацисемпе пӗрле ҫак услугӑсене пама тивӗҫлӗ. Ҫавӑ тӗп ыйту. Пирӗн республикӑра проектсем чӑннипе каласан сахал. Сахал. Ҫавӑнпа эпир вот ҫав мӗне аталантарасшӑн. Ҫавӑнпа хӑнасене чӗнсе ытти хуласенчен. Ҫынсен право пӗлӗвне ӳстерес тӗлӗшпе интернетра «Халӑх ыйтӑвӗ» информаци ресурсӗ хастар ӗҫлет. Саккунсене ӑнлантарса паракан усӑллӑ статьясене кӗнекесене пухнӑ унта. Хӑвӑра пӑшӑрхантаракан ыйтӑва тӗрлӗ эксперта парса тӳлевсӗрех хурав илме пулать. Общество организацийӗсен опычӗпе пӗр-пӗрне паллаштарма Шупашкара Атӑлҫи регионӗсенчен, Мускавран, Екатеринбургран, Белгородра 30 ытла хастар килсе ҫитнӗ. Питӗ лайӑх проектсем паян конференцинче каласа пачӗҫ представительсем. И эпӗ шутлап, что пирӗн республикӑра нумай ӗҫлекенсем пур некоммерческий организацинче. Но ҫитмест инвалид ачасемпе ӗҫлессисем питех нумаях мар. Социаллӑ проектсене хак панӑ май хастарсем малашне ӗҫлемелли тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Тӗп шухӑшӗ ҫапла пулчӗ. Ҫӑмӑллӑхсене патшалӑхран ҫеҫ кӗтмелле мар. Чылай чухне хамӑр вӑйпах, пысӑках мар пулин те, ҫынсемшӗн калама ҫук пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тума пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.